EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, unammineq immikkoortup aappaa aallartilerpoq. Uanilu SAK målinik marlunnik siuaqqavoq. Muminnermi SAK-kormiut eqqartorpaat, ukioq manna assammik arsaqattaarnermi tassa minutsit 30 kingulliit maanna aallartipput, taamaattumik sukkassusertik nukitillu tamaasa atorlugit minutsit 30 kingulliit atorniarpaat imatut annerusumik allannguilersaaratik. Team Nuuk assersuinerminni allannguiniarput SAK-p aqutsisui marluk tikillugit akornusersorniarlugit, tikivinngikkaluarlugilluunniit ima sassasinnerusumik assersorlugit, taavalu saassussinerminni taanna qeqqatungaanoorpallaarneq atorpallaarnerorsarlugu. Bakkit avaqqullugit femmitsimik assersuiffigineqaramik taava isuata tungaanut arsaq ingerlanniarnerullugu assersuiniarlutik isumaqatigiissimapput. SAK-minngaanneersoq Monika Olsen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq, aajuna siullermik Team Nuuk Aviana Kaajammamit Sandra Rudberg tunilluataarneqarnera. Aajuna aatsaannguaq isertitsisuusoq SAK-minngaanneersoq tigummineqaraluarluni. Team Nuuk isertitseqqippoq. Aamma malitsiinnarlugu SAK isertitsilluni. Uani immikkut tikissisarneq uterfigeqqissagaanni, sungiusarneq annertunngitsoq oqaatigisariaqarpoq pingaartumik. Unammitsigassaqarpugut annertuumik, sineriammi assammi arsarneq ingerlalluanngitsutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ilaannikkut sungiusaasussaqannginnerit imaluunniit arsartussaqannginnerit peqqutaallutik. Arlaatigut aaqqiisoqartariaqarpoq. Sungiusaasunik pikkorissaanikkut, minnerunngitsumik aamma politikkikkut timersorneq sammineqanngippallaarpoq. SAK-minngaanniit Nini Maria Lukassen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat unammisut tamarmik 17-eraarlutik maanna malingiilerput. Målinik pingasunik kinguarsimaleraluaramik nummer 1-ermi Team Nuumminngaanneersut. Soorluuna marlunnik siuartitaqarnertik eqqarsaqqissaarlutik ingerlakkunikku iluatsissinnaagaat. Immikkoortut siullermi takuarput SAK ulapittupilussuusut. Massakkut aamma ulapisinniarneqarsinnaapput taamatut arsartuit marlunnik tikissinikkut. Kisianni aamma eqqaamassaaq titarnerup killingani inuit ikilisarput assersuisussat, kisiannilu paani amilineq ajorluni, taamaattumik inissamik pilersitsisarpoq. Marlunnik immikkut paarineqartortaqarnertik SAK-miut atorlugit isuata tungaanut arsaq iluatsikkaluarpaat. Takuarput tulleriiginnarnik paanit isuatigut periarfissinneqarput, tassa eqqaariikkatsitut inuit ikiligamik inissarlu allilluni, taamaattumik titarnerup killinganiittut aalalluarlutik assersuinissaat pisariaqarpoq. Sandra Rudberg iluatsinngeqqalaarpaa. Tunillualaavissorneqaraluarpoq. Kukkuluttornerit amerlapput. Assorarpallaarpoq. Muminnissamut minutsit quliinnartut Team Nuuk målimik ataatsimik siuaqqaleraluarnikuuvoq, målinik pingasunik katatsikkaluarlutik. Periarfissap takkunnissaanut utaqqilluarsinnaaneq aamma uani unamminermi aalajangiisooqataasinnaalluarpoq. Marlunnik immikkut paratittortaqaramik iluarsiiniartariaqaramik SAK-kormiut team timeout piumasaavaat minutsit tallimat sekundillu 17 ingerlariinnartut. Massakkut silataaniittuinnaavik sissapput. Ajaja Uy, Ivana 1, 1, aamma silat Pilu, Sara, Tanja. Silataaniittuinnaavik sissapput, tunuarteritsi, ilissilu nammineq maani ingerlallugu. Tunuartiinnaratsi. Imaattoq aamma. Soorlu paaritippugut. Krydsersinnaavaa aappaa imannak. Suu. Paarillugu taava uagut. Forsvar ajoqusersortissaaq taava uagut periarfissaqalerput taava. Sinera tulaannassaasi Florimut, aamma Tanja Florimut. Qinilereqqisaassagut uninngassaq. Ikanerleq, Tanja ikanerleq. Taava sinnera taava femmitissaq. Stregimi. Forsvarimi. Tassa avalissimasuusartut isertillugit isuatungaanut arsartartuussat soorlu Ajaja Bech Jørgensen anisikkallarlugu. Appakaannissamut periarfissaq annertuseriarsinnaasutut nalilerlugu SAK-p aqutsisua Aputsiaq Olsen Jonathansen taamatut aaqqiivoq. Miki Olsenimit arsaq asserneqarmat 3-aninngaanniit SAK aallartissanngortinneqarpoq. Kingusaasut eqqaasaa uku tikisimaneqartut tunuartiinnaqqullugit taamaalilluni avataaniittut sinneri inissaqartikkumallugit kisianni Pilunnguaq Olsen assut takutitserusuppasippoq, piumattuinnarluni taamaalilluni siuarluni peqataaniarsarivoq immaqa paatsiveerutsitsilaarluni arsartoqatiminut. SAK-minngaanneersoq Ivana Olsen Rasmussen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Piffissaqarluaramik suli minutsini marlunni amerlanerusussaagamik immaqa periarfissap takkunnissaa utaqqilluarnerusimasinnaagaluarpaa Team Nuumminngaanneersup. Taava maanna avalissimasut pingasuinnanngoramik tamanna qanoq aaqqeriassanerpaat. Uani Pilunnguaq kisimiittorujussuugaluarpoq. Nivi V. Olsen immaqa ikiuunnerusinnaavoq. Inissaa annertooq. Pilunnguap kisimiilluni paarigamiuk. Isak Olsenip saassussinermi ilagippallaarnerat naammagiorpalunnagu arsartuni oqaluuppai suli sekundit 30 arsartumik ataatsimik amerlanerusussaagaangamik. Inissanik ulikkaaraluarput, SAK ikinnerussuteqarlutik suli 5-1-imik imaluunniit massakkut 4-1-imik assersuipput. Indkastertussanngortinneqarput SAK. Minutsit arfineq-pingasut tassa ingerlareerput mumereernermi. Holdi tamarmik ulapittorujussuupput. Illoqarpallaarunaraluarpoq aatsaannguaq. Erik Jørgensen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Periarfissarujussuarmik Sandra Rødbjerg aamma pissarsiqqikkaluarpoq. Clara Nielsen. Uani unamminermi pigarissaa isertitsimmat SAK målimik ataatsimik siuarsimaqqalerpoq. SAK paarlatsissamaataaninngaanniit dommerinit naammagittaalliortoqarpallaarsimammat Otto Larsenip nalunaaqutaq unitsikkallarlugu oqaluutilaarpai. SAK assersuinini iluatseqqagallarpaa. Ikioqatigiilluarlutik arlaat sangioqqutsittorlu tulliata ikiortarpaa. Femmitsernerallu ulapissutigivaat paatsiveerunnarippajaaraallu sooq tiimmiut arsartuisa. Isumatungerpiaani inissaqarluaraluarpoq. Aatsaannguaq aammali Aani Pipaluk Olsen Rasmussen. Appakaannissamini periarfissarsilluarpoq. Uani Nivi Silasenip ajunngitsumik periarfissarsiukkamiuk. Inuit marluk tigoriarlugit ingerlateqqillugu. Arsarneq tamarmi qeqqata tungaanut ingerlavoq. Aviana Kaammat maanna tunuata tungaani arsartuutillugu Team Nuumminngaanniit isiginneqarpoq. Soorlu minutsini marlunnik anisitaanermik tiguneqartussaagaluartoq. Suu. Tigumminiinnaramiuk kiataatigut. Taamaasilluni målinik ikiussutaasoq ataasiulerpattoq. Marluk tikillugit assersuinerminni SAK unitsinnginnamikku taanna aaqqigaluarnertik immaqa Team Nuumminngaanneersoq eqqarsaatigeqqippaaqalersinnaavaat. Pilunnguaq Olsen SAK-minngaanneersoq ullumikkut assut arsarluarpoq. SAK tyveerartillugu arfinilissaanik isertitsisuuvoq nummer 2, Pilunnguaq Olsen. Mumereernerup kingorna Assersuineq misilitartik iluatsikkaluarpaat kisianni oqaatigisariaqarpoq SAK-mi sungiusaasut tamanna aaqqiissuteqarfigereermagulli, assersuineq iluatsippallaannginnami, soorluuna Jørgen Isak Olsen arlaatigut allaanerusumik misiliisariaqaleqqasoq. Aatsaannaq SAK-p arsamik aallartitsisussanngortinneqarnerani SAK-miup siulliulluni arsaq sioqqaarunaraluarpaa. Appakaanniarnertik assut ajornartorsiutigivaat Team Nuumminngaanneersut SAK-p assersuisui sukataarluaramik. Assersuisuni inissisimanertik allanngortiallallugu Nukaaka Petrussen Lyberth qeqqani maanna assersuitinneqalerpoq. Pilunnguaq Viila bakkimut assersuitinneqartoq. Isuaniingaatsiaraluarpoq taamaattorli iluatsippaa. Taamaasilluni SAK målinik pingasunik siuarpoq. Muminnissaq sioqqullugu målinik pingasunik aamma siuaqqanikuugaluarput. Qaangertikkaluarlutillu. Team Nuuk sungiusaasuata team timeoutip allagartaa tiguaa soorluuna unikkallarnermik piumasaqaliivissasoq. Aviana Kaajammat isertitseriartoq inissilluagaanngimmat målmandimut uggornarunaqisumik arsaq iserpoq. Strafferlutik isertitseriartussaassagaluarpoq appakaatiliivissoq sakanneqarmat. Aajuna. Sanimut sakammagu. Team Nuuk maannakkut isersimatinneqarpoq Pikki Kreutzmann. Minutsit 17-issaat maanna ingerlasoq SAK uani unamminermi siullermeerluni målinik sisamanik siuarnissaminut periarfissaqarpoq. Aamma. Ivana Olsen Rasmussen. Isertitsimmat SAK 22-raarpoq. Aani iserpoq. Ukorsi Nukaaq kaanillappoq, aani iserpoq, sinneriisersimapput. Saassussinissinni sukkanerusariaqarpusi ilummukannginnermut, aalannginnermut. I løber ikke for hinanden. Arpanniaritsi. Taavalu tunuaninngaanniit tassa toqaaginnarlugit, utaqqilaarlusi toqaaginnarlugit, putoqqutaarniarneq taanna atorneqarnermut, tamaavisa taamaaliorasi Pilunnguaq pulaannassaatit titarnermut ila. Illit anillakkissinnaaguit anillallutit. Assersuinissinni utertusiuna, uteriartusiuna imaluunniit. Soorimukarmat. Aa, okay, taamaalillusi inissisimaannaritsi ajunngilaq. Sakkortusi, tassa taamatut inissisimaannassaasi ila. Ahai. Qimmaqqilaarlugu suli. Suu tassa arsap apuunniarnera Team Nuumminngaanniit ajornartorsiutigineqarmat taanna Jørgen Isak Olsenip eqqartorneruaa. Saassussinermi sanimut ingerlavallaarneq, tunuani eqqaavaa taavalu tunuaninngaanniit sukkasuumik aggernissaq. Aliana Kaajammit allaqqallaarsimasoq. Dommerit nikulerpaa. Angasoortigalugu arsaq. Tuumittut, Karen Nielsen periarfissarsilluaraluarpoq. Pilunnguaq Olsen tigummineqarmat SAK frikastertussanngortinneqarpoq. Unillatsiarnermi Jørgen Isak Olsenip eqqaasaa. Uninnganermik saassussinermi imminut periarfissarsiutinnginnamik arsaqannginnerminni taamaasillutik utaqqiinnalertooqqagamik immaqa pissanganerup pigisaanik aamma. Ullumikkut unamminerit pereersut uterfigilaarsinnaavugut arnat normu femminngorniunneranni Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq Norsaq HC-mut 28-25-mik ajugaalluni ukioq manna normu femminngorpoq. Angutit normu femminngorniunneranni SAK Sisimiuninngaanneersoq Team Sermersuumut 29-23-mik ajugaalluni normu femminngorpoq. Dommerit alinik kivippaa. Tunioraannerup sukkatsinnissaa Jørgen Isak Olsenip kissaatigerpalukkaluaramiuk kisianni tamakkiisumik suli arsartuisa imanna naammassinngilaat. Isertitseriarnermi SAK-p målianiittoq Rita Lyberth kiinaarneqarpoq. Immaqaana qinngamigut. Uani saassussinermi Sandra Rudberg avataani atorneqarnera apeqqusernarsinnaavoq, titarnerup killingani inissaqarnerugaluarpoq taamatut Pilunnguaq Olsenip siuaqqanera arsartullumi allat siuaqqajaanerat eqqarsaatigigaanni takuarpullu immikkoortup aappaani aallartilaarnermi Venstrefløjiminngaanniit Avianap Sandra tunilluarpaa pingasoriaq, taakkuninnga marluk isertippaat. Immaqa titarnerup killinganut ilillugu misileqqinneqarsinnaaruttortoq. Appakaatigalluinnaqqissaaraluarpoq SAK-minngaanneersoq Tanja Christiansen. Minutserpaalunngorpaat Team Nuummiut isertitsinatik. Maanna minutsit qulingiluaajunnaarput bronzennanniunnerup naammassinissaanut. SAK målimik ataatsimik kinguaqqagaluarnermi kingorna arsarnermi uani aqutsisutut inissisimavoq. Kisianni Lene Maria Lukassen. Lene unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Taamalu målit kiassutaasut marluuleqqipput. Team Nuuk 20-aartillugu pingajussaanik isertitsisuuvoq nummer 2, Lene Maria Lukassen. Titarneq qaangerneqaqqusaanngippat qaangerlugu assersuisoqarsimasoq nalilerneqarmat SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Pilunnguaq Olsen. Uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsimmat SAK målinik pingasunik siuarsimaqqilerpoq. Team Nuuk sinnerlugu Aviana Kaajammat uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsivoq. Attoqarpattaarsimammat Otto Larsen siggarpoq. Uani målimik ataatsimik isertitsisinnaagunik ataatsimik kinguarsimalersinnaagaluarput. Ajunngikkaluarpoq, akunngitsuulaaginnaramiuk. Minutsit arfinillit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Clara Nielsen. Uani unamminermi tallimassaartitarneq qaangerlugu ilummukarnermini ingerlagaluarpoq, arriillisinnaaneq takuarput. Isertitsinerali atortussaatinneqarpoq. Assersuisut arsaq attormassuk teqeqquaniit Team Nuuk aallartitsissaaq. SAK ulapinnani tunioraaterusaarsinnaaguni uanili periarfissaq takkummat aamma atorluartariaqarami soorluuna uunga unamminermut aalajangiisuulluarsinnaasunik Clara Nielsen aatsaannguaq isertitsisoq. Pilunnguaq, fløjimukaannaq illit. Taava Avi avalapputit ilaa. Naa, Avi. Aana. Aa, avalallutit. Aalanerusariaqarpusi. Siuaqattaarpallaaqaaq marluinnaagaluarutsigit tunniussinisi taama akunnattoqattaartigu saassusseqattaarnerusariaqarpusi aalanerullusi iluatsinnavianngilarsi taamaalilluni. Assersuinersiuk utertinniarsiuk. Hej. Assersuinersiuk utertinniarsiuk tamaat tassanngaanniit sulissaasi. 5 minutter kingulliit. Aap, tulappugut tamatta. Taanna kissaatigisani Jørgen Isak Olsenip team timeouternermi siullermik aamma eqqaareerlugu eqqaasitsissutigeqqippaa. Saassussinermi aaqqeriartariaqarlutik kisianni tamanna suli annertunerusumik tamakkiisumik iluatsinngilaq. Sivisuumik piffissaq sivisooq saassussineq iluatsinngitsoornikuuaat. Soorluuna pisumik imaluunniit unamminerup isumaqassusaanik sunnersimaneqarlutik. Susinnaajunnaarpasutullusooq isikkoqarput, taamatut uninngaannalertoorneq, utaqqiinnalertoorneq. Hansine Berthelsen aatsaannguaq tigummineqarmat SAK arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tuttaarteqqissinnaanngilaa. Nuuna Maja Lukassen, uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Team Nuuk 22-aartillugu. Kusanavissumik isertippaa eqqarsaatigalugu annaasassaq qanoq annertutigisoq isertitsinnginnermi. Målimiittup siuarnera takulluarlugu eqqissilluni qulaatilaajannarlugu isertippaa ilaannikkut. Takussaasarami pissangavallaarluni overblikkeeruttoorluni. Målmand siuaqqagaluartorluunniit tamannguat isertitseriartarneq. Sinatungaaninngaanniit Team Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Jørgen Isak Olsen aagataaniit ilungersortupilussuugaluarpoq. Titarneq qaangerlugu nikorfarpasikkaluarpoq. Qeqqani assersuisoq Nukaaka Lyberthip appakaaterilernerani. Unamminermi SAK-p Nukaaka paarilluarpaat. Isaatitsilluartaraluartoq uani unamminermi isertitsertuunngilaq. Inissilluaqaluugi maannakkut isertippaa. Uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni minutsit marluk sekundillu 18-it taamaallaat amigaataasut målit nikingassutaasut marluupput. Suli angusinnaanissaannut periarfissaqarpoq. Naligiinnassappata unammineq sivitsorneqartussaavoq. Ajugaassaaq. Sivisooq, sivisooq, sivisooq. Minutsit kingulleq måliinnassaaq. Ila. Angrebet sivisuumik ingerlakkutsigu. Putuliorniarsaraluta, putu iluatsikkutsigu, tassa uagut. Taava angreb, forsvar suliarissavarput. Ila assut. Takitseqqajunnaarpasippugut. Suu. Fløjimukarputit, Monika iserpoq. Anilluarputit. Passiivisuumik tunioraateruusaarniarlutik SAK-kormiut isumaqatigiipput. Kisianni isertitseriarniaratik tunioraateruusaaginnassappata dommerit siggarluni Team Nuuk aamma arsamik ingerlatsisussanngortissinnaavaa. Minutsit marluk sekundillu qulit maanna amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aputsiaq Olsen Jonathansenip oqarneratut saassussinermi uani SAK isertitsisinnaaguni tassa ajugaanissani qulakkiipajaartussaavaa. Isertitsisinnaagunik naammassiartornera pissanganartorujussuussinnaarpasippoq. Miki Olsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat måli nipiassutaasoq. Uani saassussinermi piffissaajaaniassappata imaluunniit arriisaarniassappata qularnanngitsumik dommeri tuli tikivittussaavaat. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Dommeri tuli tikivippaat. Sekundit 40. Uani ulapippallaarnaveersaartariaqarput, suli piffissangaatsiarsuarmik peqarput. Isiginnaartut pissangasupilussuupput. Sekundit 20 amigaataapput. Sekundit 12-iinnanngortut. Unammineq 5 minutsimik ilaqqinniarneqarnerluni. Aamma iluatsippaa. Dommeri sikkarpoq. Unammineq sikussanneqartussanngorpoq. Tassa unammineq maanna sikussanneqarpoq Aviana Kaajammat. Minutsit tallimat marloriarlugit maannakkut unammineq sikussanneqartussanngorpoq. SAK qulakkiingajaavikkaluarlugulu ajugaanissartik unammineq naammassilluinnalersoq anguneqarput. Unamminerup taamatut inerneqarnera nikalluallannermik kinguneqarsinnaavoq SAK tungaaninngaanniit qiimmaallarujussuarnermillu aamma tunisilluni malunnartumik Team Nuuk arsartui massakkut nuannaartorujussuupput. Immaqa arlaat nukillaajallattut arlaat nukinik nutaanik tunisitulullusooq illutik unamminerup sivitsornera aallartissinnaavaat. Tassa ungaginnannguaq aallarteqqissapput. Ungaginnaq unammineq aallartissaaq taava minutsit tallimat siulliit ingerlareerpata, iniminnik paarlaassinnarlutik ingerlatiinnangajak unamminerup sivitsornera nangellugu minutsit tallimat kingulliit aallartittussaavaat. Naligiinnaqqissagunik aamma suli minutsini tallimanik unammineq sivitsorneqassaaq. Uani Aviana Kajammit nersualaartariaqarpoq, annaasassaq taama annertutigisoq isuaninngaanniit akisussaaffimmik annertuumik tigusilluni taamatut isertitsinera takullugu nuannerpoq. Uani unamminermi dommeriusut Otto Larsen Aasianninngaanneersoq aamma Oluf Josefsen Maniitsuminngaanneersoq.